Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelangver don arat aphan sitame neli amen kardom nangpajirlo. Aphrangsi neli men lake Greatson Timung. Arnivang ason thakthak nanglitum aphan klardak lapen ahokpet abirta nangkevanpi aphan sitame pini lethot sitame ladak Hamren constituency keparlo ladak Hingardeng, ladak Salet LP School alongsi neli dolo. Ladak kopi apotsi neli karjapon nangkok pulo tangte, ladak neli karjapon nangkok athe lake ladak Salet Tokbi LP School Managing Committee atum pen ladak chepatir piponsi ladak pining kep angdeng lapen krehini angdeng ke-un atum aphan la-an sose aphrang kepaledunji aphan aning kerungdun aphan alanglitum pini karcho ajaimek padoponlo. Labangso karcho ajaimek along neli tame nangpalesi ladak pining kep ke-un lapen krehini ke-un aklimsomar atum aphan neli ethe thini vet sitame karjuponji mate kachihut kachiputponji aphan neli chesik chedangponlo. Lasi nanglitum sitame la neli kachihut kachiput along ethe thini vet sitame nanglitum aphan nangkelangdun nangpajutdunji aphansi neli choningrilo. To ante neli non klimsomar atum along paledamlang. Ladak Hingarleng area along pen alangli henlo, krehini along lo dei. Krehini lapen 84% alangli vanpo. Alangliphan sitame neli ethe thini kachingki kachethanpon aphansi neli chesikpon alangliphan neli. Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen nangliphan kardom nangpajirlo, kardom. Nangliphan neli nangkarju kangtung abang lo. Aphrangsi nangli men lapen nangli rong lapen nangli school kodaksi kecharli ma labangso aphuthak than thihek pen. Neli men lake Thare Chari Tokbi, lapen neli ke schooling ahut Oriental English Academy, Kolonga along pensi charli, lapen neli non SS kacharli ke Ajmor Senior Secondary Hojai pen, lapen neli rong ke non Hingarleng. Lapen nangli ko-an a-percentage nangli kelong lo non ladak? Neli 84% lapen political science along ke 97 an chepaledun-iklo. Nangli sarpi sarbura atum kopisi keklem, nanglipo nanglipei amen than ik. Nelipo amen lake Joysing Tokbi, lapen nelipei amen ke Omphu Teronpi, latum ke ene robor akamsi keklem, kheti pensi keklem do. Nangli la-an 84% kachepaledun nangli ko-ansi kecharli kebor-i arni chelong ghonta ko-ansi nangli lo kachelanglo lapen hadak Hojai along do nangli hostel along do ma mate room si dolo labang? Ahok, neli ke hostel si do, lapen hadak kesung kasiksak lake dolo he. Neli 12 hours la-an ane lo chelanglo. 12 hours lapen ajo bang le mejang putame neli ke thek un-e pu ning chebersi chelang re tilo neli ke. Nangli la-an angdeng pini 84% nangli kelong, komat aphansi nangli kero pi pajirponji? Lake neli Samson Teron aphan, alangli ha class 7 pensi alangliphan guidance nangpi, lapen class 11 ta konatsi charli nangji ma alangsi neliphan guidance nangpi, lapen mo neli success det pusitame ne laso sar aphan ke neli shooting ne. Lapen sarpi sarbura aphan kopi akero si piponji nang? Ahok, latum keduk det, keduk detlo pon tame ili kenangji ason an ke nangpatikuk dunde. Lapen neli anthose nangbor-idunpo pusi nelipo atum aphanta si hirjume ta hangpilo, lapen nangpabor-idun na. Lapen nangli la-an 84% kelong nangli non nangli kai along kopisi kemang dopon? Ahok, lake neli UPSC si crack-ji pu, non IAS aphan prepare bomlo, prepare po. Aim in life abang pilo ne? Aim in life IAS officer. IAS. Kalang. Nangphan nangkarjupon thu kangtung lang lo, nang Ajmol along pensi pining SS pass lo dei. Kalang. Ladak Ajmol along charli aphan ili ST Hill atum ko-ansi percentage nangpulo dei? ST Hills, nelitum mane ST Hills hadak first year kacharli dam pu abangke, itum abangke reservation pu abangke la-an o-e. Bang atum ateng mane 60% lote arts charli longlo. 70% lo pote commerce charli longpo. Ba 75 lote itum science charli longpo, lasonsi akethak do. Kopi stream pen ante nang? Neli ke arts stream pen. Arts stream pen pass. Kalang. Nang non la-an akangtui angdeng chepale nang ason thakthak non Karbi Anglong ove kimi atum akemang atum do sitame kisuman atum abangke je katikup dokok. Alanglitum aphan kopi a-message si pi ingtunglo je, kopisi bor-i nangpo je nang ason thakthak la-an angdeng nang chepaledun aphan abangke? Kechengsi lake api apo atum bor-idunpik nangji, langdunpik nangji. Mane kopi pusi school pen hem nangcheleder varet lata lang nangji. Lasi kopi pusi school damdaprang pini lata lang nangji. Lapen osomar atum aphan apor ateng pen lo chelanglo ma, lo chelangle ma. Mate hala a-student kacharli abang mate aning kepung jo do nangji je. Neta arnisi ke ason chemandun nangji, ne ta unvekji, la aning kachethe abang ta dun nangji. Karju kangtung abang ke lalo je Karbi Anglong along la-an suse kacharli nangpaphrang ponji aphan arleng kethe atum aphan kopisi choningri pon ingtung la nanghin pen? Lake ahok lo. Ajahak arong atok along ason ke school kememe lapu ta do, lapen teacher vang vang vangveve lapu ta do, lapen a-parents atum ta kosonsi kapacharli nangji ma, kosonsi guidance pi nangji ma, lapu abang katikuk dokok. Lasi jongsi LP school along hala arong atok arni ta jongsi teacher mesen mesen pen pilo mate ta facilities, school, Lapen nang rong chethan tha ta? Oh, neli men ke Harmon Tisso lapen ne rong ihing Arleng Paklo Tisso arong. Lapen nang kodak pensi kacharli cheng lapen kodak pensi non nangli HS kepass lo than ta? Class KG 1 lapen class 2 an ke dak Hing Arleng Sar Tokbi English LP School alongsi porhelo. Lapen puthot class 3 pen class 8 an ke neli dak Krungjeng English ME School alongsi porhelo. Lapen class 9 pen class 10 an ke dak Inglong Birik English High School. Ladak pensi neli HSLC angdeng chepondunlo. Lapen ko-an percentage nang non vanlo HSLC lo? Neli ke 50.3 percentage vet. Nangli la-an ke a-percent chepalongdun ko-ansi nang mane komat ansa kero pi pajirpo? Lake ladak neli dak Inglong Birik English High School along hostel si do. Class 10 aningkan lapen dak Sar Rustom atum do, lapen Sar Rustom atum do, Sar Alir atum do, ladak atum aphan nangthanpon. Kaike ta lo chelang nangji lapen chepapass vek nangji pu latum nangpu pu lasi netum hadak asar atum aphan chorolo, nangtum aphan nangkethanpon thek apot. Lapen nang api apo amen chethan ta? Nepo amen lake Boronson Tisso lapen nepei amen Jonaki Beypi. Nangli kemang lapen aim in life ma chethan ta? Aim in life abang ke neli ke commando pusi pu, seta pu chinedetlo. Men chethan ta? Lapen api apo amen? Neli men ke Sermili Tissopi lapen neli pei men ke Kabon Teronpi pen neli po amen abang ke Dilip Tisso. Nang kodak pensi matric pass lo? Kodak school? Neli matric pass ke Dongkamukam Higher Secondary pen. Ko-an percentage lo? Percentage ke 52.7 vet. Lapen nang la-an a-percentage kangtui kachepalongdun komatsi nangli kero pi pajirponpo? Lake lapulo neli ke bang hemsi kedo pinang mati di. Amat lapulo sonlo, lapu teacher aphan an ke ning chingsam lap le he. Inut aphan choro vong pu ta un-edetlo. Alam abang ke nangkethan sop ta isivet mati. Amatsi teacher aphan an ke ning chingsamlo lapen choro. Nang po pei atum aphan? Neli pei atum ta lapulo avedet pusitame hajira dunchot pusitame ane om aphan hajira chodun arnivang ta pusitame ili kenangji ason pulote pini kitap dordedet, buhi dordedet pulote nangpadordun, nahok pen hajira le endamo ma bang hem le, son. Son lo po, achiri le cho-en damchot pusitame iliphan ke nangpathikudunde mati di. Suppose epei atum ta aphan ta chorolo. Non nang first year, second year na si charlibom? Neli non second year charlibom ke Diphu Government College. Lapen nang aim in life kopilo? Than ta? Aim in life ke teacher si manji. Aphrangsi nangli men lapen nangpi nangpo amen lapen nang rong chethan. Neli men lake Dalim Tokbipi lapen neli po amen ke Joysing Tokbi lapen neli pei amen ke Omphu Teronpi. Nang matric kodak pensi kepass? Neli matric kepass ke Klonjeng English High School, Kolonga. Lapen ko-an percentage lo? Neli percentage ke 53% vet. 53% lapen po pei atum pilo klem? Neli pei, neli po seta farmer, mane hem ason kam choklem chot pen. Lapen nang la-an non kep angdeng nangli ke-unlo, labangso aphuthak masi nangli kero pi pajirpo? Neli la kepass ke neli pei neli po lapen neli than, neliphan ne than bang a teacher atum aphansi choro. Aim in life pilo chethan ta? Aim in life ke businessman, mane thek-o-e, man, thek-o-e amat lapu choklem ponbompo lapensi chevang ringkhu pu chan. Nang Klonjeng an school dun dak pen hem pen helo hadak bang hem tong kedo ma mate dak pensi kedam kevang? Neli hem ke ladak Hingarleng seta nelitum room si kedo, Kolonga si room kedo neli te atum pen, neli bong. Si nang men lapen nangpo nangpei amen chethan ta? Neli men lake Mirdalin Tissopi lapen neli po amen lake Boronson Tisso lapen neli pei amen Jonaki Beypi. Lapen kodak school pensi nang HSLC kepass lo? Klonjeng English High School along pensi matric kepass. Ko-an percentage lo? Neli ke percentage ke ong-e, 46.5% vet. Nang la-an akangtui angdeng chepaledun, komat aphansi kero chepi pajirpon? Lake neli than bang atum aphan. Sir Bijoy Ronghang. Lapen nang kemang kopilo, aim in life kopilo? Teacher. Teacher. Men Rukasen Tisso. Lapen nangpo nangpei amen eh? Neli pei amen Kareng Kropi lapen neli po amen Harsing Tisso. Nang pining kodak pensi kepass lo? Kaludukang High School. High School ni ko-an percentage lo? 38.83. Lapen nang komat aphansi kero pi pajirpo? Aphrangsi ke neli pei pen neli po aphansi pajir tung. Lapen nat ke teacher atum aphan. Lapen hadak komat hemsi kedo ma mate room do pensi charlilo hadak? Bang hemsi do, neli ni hem lo. Lapen nang aim in life kopilo? Teacher si cheman. Teacher si cheman itu. Men lapen nangpo pei amen chethan ta? Neli men lake Sadin Rongphar lapen neli po amen Dhoni Rongphar lapen neli pei amen Kanam Ronghangpi. Lapen nang kodak pensi matric pass lo? Neli lake dong Jengkha, labat English High School pensi HSLC exam chepass. Ko-an percentage lo? 46 percentage. 46 percentage. Lapen nang non kemang abang kopilo, aim in life abang ke? Neli kemang lake neli political ahin si doji pusi matha. Lapen pei po atum aphan kero si pipon pen nang la-an akangtui angdeng pen kepass? Chorolo neli po neli pei atum ta neliphan bihek pen nangpatheng pidun lo lapen kelang ason ta nangpidun lo. Lapen min chorolo neli pesar hem si neli do mati. Ne pesar pinso operation ta chorolo. Neli men lake Sermili Tissopi. Lapen neli po amen lake Chandra Singh Tisso lapen neli pei amen ke Kareng Katharpi. Kodak pen nang kiba kepass ke? Neli matric asatlang ke-un lake Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School pen. Percentage ko-an? 55.33 percentage pen one subject letter. Aim in life abang pilo? Professor. Aphrangsi nang men lapen nangpo pei amen? Neli men Monsing Kro lapen neli pei amen Kadom Tissopi lapen neli po amen ke Rupsing Kro. Kodak pensi nangli pass lo? Neli LP kacharli kevan class 5 ke neli rong dak Sar A Tokbi English LP School pensi charli pass lo lapen ME school charli lake Thipli Aram English High School pensi pass lo. Pen neli matric angdeng kachepa-undun lake Bapla English High School pensi neli matric angdeng chepa-undun lo. Ko-an percentage? 45 percent. 45 percent. Lapen nang kemang kopilo, aim in life abang ke? Neli aim in life kemang ke teacher. Teacher. Lapen nang dak Bapla school an charli bang hem tong do ma mate koson nang charli ke? Neli mane neli punu atum akem si kedo do. Pensi ke neli kepass lo. Lapen nangpo pei amen? Neli men ke Dihun Tissopi lapen neli pei amen ke Kabon Teronpi lapen neli po amen ke Dilip Singh Tisso. Kodak lo, kodak pen kepass nang? Neli HSLC asatlang kepass lake Thipli Aram English High School. Ko-an percentage lo? 51.8 percent. Po pei atum pilo klem eh? Neli po lapen neli pei atum ke son hajira mate lason kachongdat si keklem. Lapen aim in life kopilo? Ne aim in life ke teacher. Teacher. Nang men lapen nangpo pei amen? Neli men Sami Serdihun Tissopi lapen neli pei amen Kareng Katharpi, neli po amen lake Chandra Singh Tisso. Kodak pensi kepass lo? Neli matric kepass lake Sunrise English School lapen HS kepass lake Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School. Lapen komat aphansi kero pipajir pon nangli la ingdeng hini along ke-un aphuthak? Ne labangso ke-un aphuthak lake nelipai lapen nelipo lapen neli korte atum aphansi kero pajir-ikpo, alanglitum kachopaduk ajoine si neli la-an angdeng pini nangkeledun-iklo. Nang HS along ko-an percentage along pon nang? Neli HS along kelong ke second division 53.23. Lapen kopi pu atum pilo klem? Nelipo lapen nelipai ta sakuri ave, alanglitum pusitame kheti ok pen lapen nangkabor-idunsi pini la-an angdeng nangkelelo. Aim in life kopi? Neli aim in life lake business woman. Non ove kimi atum aphan la-an labangso angdeng chepa-un aphan kopisi message pipon ingtung, la ko-an chepaduk nangji labangso kacharli aphan? Neli pen akibi mate nelitum along nangkafollow dun atum an pusitame mesen pen kacharliji lapen epi epo aphan chelang pame nangji lapen non kacharli bomlang atum aphan pusitame un-an pen ke Karbi Anglong aphan anong nam keme kepavangji aphansi mesen mesen a-percentage pavanpo pusi ning thelo.